Perkenalkan, nama saya David Blisat dari Kota Malang. Kali ini saya mewakili produk dari SPL Audio, ingin memperkenalkan produk yang kami bawa. Kami membawa subwoofer booster dengan speaker TBX 3000. Untuk Landre kami membawa Faster 210 dengan spek 750 YK dan DE 1000 untuk midnya. Untuk yang berminat bisa langsung ke toko Dinamis Solo, ke Pak Budi, atau dealer-dealer terdekat di kota Anda.